Changsa sakantikon rimchaksoa ripengrang ia gitalgipa video-na. Angni bimungan Henry Fer Marak, na·song nienga, channel-ni bimung Henry Fer Marak ine jeba ong·china. Da·alde anga na·songna online tangka kamaiani nambatgipa cholni. Tol·aba ong·ja, iade fake ong·jane, iade fake ong·ja, asol asol kamaina gita man·gen na·a. Nang·ni bank account-ona direct transfer ka·na gita man·aigen. Salantin tangkaba kamaigen, salantin transfer-ba ka·na man·aigen ne ripengrang. Uni gimin an·ching name golpoangna mo ripengrang. Dakemina agangimin gita ripengrang, online kamaiani mo, online kamaiani, an·ching bang·bata online kamniko da·ororode nikna man·gen. Maiba dakemina, maiba dakemina tangka kamaina gita man·a mo ripengrang. Uni gimin ianora, ia online-ara, ia website-ora maiakana apps-koba bikotna gita man·jok bisong. Indiba apps bikotgenchim ong·oba na·ade nang·ni upline dongja ong·ode join ka·na gita man·jawa. Masimada na·a bestest-o napgipa saksa mande ong·genchim ong·ode bestest-rangni gimin ma·sigen. Bestest-ni gimin anga aganjawa indiba. Jeba ong·china, ia website-ora 750 tangkachi join-na gita nanga skanggipane. 750 tangkachi skanggipa join-na gita nanga. Indakemina, na·a State Bank-ni bank account donggenchim ong·ode ua nambata mo ripengrang. State Bank-ni bank account dongode ua nambata. Uni gimin, ripengrang, 750 tangkako pay ka·emina join ka·na nanga. Uni ja·mano na·a nang·ni ning·o saksa napatna man·aha ong·ode, 750 join ka·emina nang·ni ning·oba napna gita nanggen, saksa napatna man·aha ong·ode, ua salonin jen somoio nang·ni ning·o napgipa mande active ong·aha, join ka·aha, unonin taltalan na·a tangka kamaina gita a·bachengnokne. Unonin na·a tangka kamaina gita a·bachengnok, mamung fake ong·ja. Iade anga an·tangnaba tangka napengjok, indiba na·songna withdraw ka·e mesokatna gita tangka chingsongja. Ni mainanoba 500-rang gaposa, 500 gaposa tangkakode bikotna man·a. Uni gimin anga tangkaba bikote mesokatgen, gipin next video anga bikote mesokatna gita ready ka·enga. A·chik Official Gaming-oba anga aganatjok live stream ka·emina tangka iani giminan. Indiba ia channel-oba na·simangna dingtangmancha aganatna sikamo. Tangka kamaiani iade fake ong·ja. Angni video-ni description-o anga na·songna mobile number on·atgen. Ua number-ona na·a smartphone jakkalgipa ong·nade nanggen. Mainanoba iade online kamaianisa mo. Online-sa. Uni gimin mamungkoba kam ka·nade nangjane. Na·a chanchinaba donga. Maikoba dakna nanggenkon, mobile-o maikoba sena nangnaba donga. Ba maikoba daknaba nangnaba donga. Ine chanchinaba donga. Indiba nangjane ripengrang. Indiba nangja. Indiba uarangko nanggen. Nang·ni mobile number dongna gita nanggen, mobile number-kode mobile-de jakkalna sakantian ma·sia, mobile number dongna nanggen. Aro smartphone-ode na·song ma·sia email nanga. Email-kode nangtera YouTube-ninaba email nangaia, maiba apps download ka·nanoba email nangaiaba mo an·chingde smartphone-ode. Uni gimin email dongna gita nanggen mo. Mobile number ong·jok, email ong·jok, ong·aijok. Tade nang·ni bimungkosan ong·ode angna on·atna nangainok, na·a join ka·a ong·ode aro angni bank account number-ko anga on·atgen, na·a join ka·na sikgenchim ong·ode angni bank account number-ko anga on·atgen. Indiba angade link-kode on·jane, description-ode ua company-ni website-ni link-kode on·ja, mainanoba anga link on·jana. Angaba angni upline, angni kosakoba donga mo, mande donga, angaba uni ning·osa napajokona. Jedakode angaba uani ning·osa napa. Tade anga uani ning·o napjok. Tade biyongkode angade, biade angnade angni ripeng skang ong·ani gimin. Angaba namen ma·siani gimin biade angnade link-kode share ka·atenga. Tade ua link share ka·gipa gita angade join ka·jok. Tade join ka·aha mo. Anga an·tang join ka·a, tade ua ID-kode active ka·na man·jajok. Na·a an·tang join ka·a ong·ode, ua website-ode, na·a an·tang join ka·a ong·ode, nang·ni ID-ko active ka·na man·jawa ne ripengrang. Nang·ni ID-ko active ka·na gita man·jawa. Chanchigipa na·a nang·ni ning·o mande napatna am·enga ine chanchibo. Indiba, ua mandena, jensalo ua mande active ong·aha, unosa, ua link-kode nang·ni ning·o napgipa mandena donatbo. Aro ua mandekoba aganbo, na·ade ia link-kode mamung saloba darangnaba share ka·nabe, jensalo nang·ni ning·o mande napa, aro ua mande active ong·a, uanosa, ua mandenasa ia link-kode on·aibo, ine aganbo mo. Mainanoba nang·ni ning·o active ong·gijagipa ID donggenchim ong·ode, uade nang·ni account-nasa effect ong·gen mo. Nang·ni account-nasa effect ong·a, miste mamung ong·ade ong·jawa, indiba nang·ni ning·o saksa saksa active ong·gijagipa donggenba mo, donggenba, uni gimin namjawa uade. Jekon aganode, unide mamung na·a tangka man·ani dongjawa aro jekon aganode, uni gimin link-kode on·atna gita man·jawa. Indiba na·a namnikgenchim ong·ode, join ka·na sikgenchim ong·ode, angni mobile number on·atgen, WhatsApp number, WhatsApp-o text ka·emna sing·atbo, ma·sitapna sikgenchim ong·ode, na·song WhatsApp-o text ka·emna sing·atna gita man·aigen, anga na·songna taldabatna gita aganna man·aigen. Aro na·song namnikgenchim ong·ode, join-na sikgenchim ong·ode, angchi aganatebo, angba join ka·gen. Ine aganatebo. Jensalo na·a nang·ko, chanchigipa na·a anga nang·ko joinatgnok, na·a joinatni salode nang·ni ning·ode napatna man·jawa ne. Da·al nang·ko joinata ong·ode, knalosa nang·ni ning·ode napatna gita man·gen. Nang·ni ning·o napatnade, knalo napatna sikenchimode, sakbongaba napataibojok, sakdokba napataibojok, ukode napatna gita man·ainok. Da·al na·a active ong·aha ong·ode, knalode nang·ni ning·oba napatna gita man·ainok mo ripengrang. Indegimin earning-ara saksani na·a sisipe nang·na saksa, nang·ni ning·o saksa na·a join ka·ataha mo. Unode nang·na direct 80 tangkade napaignok ne, 82 tangkade napaignok, direct napaignok. Unon salon knaloba nang·ni tangka naptaignok, aman saloba naptaignok, dake napaignok. Jen salo na·a tangka napa, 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 aro nang·ni saksa napakosa aganenga ne ide. Indiba nang·ni ning·o badita sak bang·e napa, indita nang·ni salantin tangka napae dongaignok ide, online. Tangka napae dongaignok ide, aro na·a uko salantin bikotnaba man·aignok, nang·ni bank-ona transfer ka·naba man·aignok. Ia online-ni tangka kamani nambatgipa inesa agana man·aiha angade. Tangka kamani ian nambatgipa chol ineminasa agana man·aiha. Ian agrede anga maidake na·simang baksaba share ka·kuna mo ripengrang. Anga an·tangba bilongen iano kusi ong·a, iano napna gita, aro iano join ka·na gita, aro iano kam ka·na gita anga bilongen kusi ong·a mo. Indegimin na·simangba share ka·paenga, na·simangba namnikgenchimode join ka·na gita man·gen. 75 join-na gita nanga tangka. Angni ICA number-ona anga watatna gita man·aigen, na·song tangka watatnade da·ode altua mo, banoba dokanrangba man·aia, ba maibarangba man·aia, da·ode na·song online transaction ka·na changgipa mande ong·genchim, saoba Paytm jakkalgipa, ba Google Pay jakkalgipa mande ong·genchim, na·song changsrangaigen tangka watatnade mo, altua unigimin. Angni bank account-o tangka watatnasa nangaigen, angni bank account-niko angasa ua company-ni mandena transfer ka·atgen ne. Angasa transfer ka·atgen. Aro angaba active ka·na man·jawa. Na·songni ID-ko angaba active ka·na man·ja. Angni ID-koba gipinsa uasa company-ni mandesa active ka·enga. Unigimin angade ua company-ni mandena watatgen. Ua company angaba angni upline-nasa watatenga ne. Anaraba ua company-ni mandena direct contact ka·nade ramarang katta ong·ja mo. Company dal·dalgipani maibasa unigimin online transaction company, online earning money-ni company ne iade. Unigimin na·songba online-o tangka kamaina sikpagenchim ong·ode, join ka·bo, aro nang·ni ning·o mande napatbo, aro ua mandekoba aganbo, na·aba tangka man·na sikode napatna gita nanggen mo. An·tangni ning·o mande napatjaode darangba indinde kamaijawa, unigimin nang·ni ning·oba saksa, aro uni ning·oba, aro uni ning·oba napanggen mandede, aro nang·ni ning·o sakbongarang napnaba donga, aro sakbongani ning·oba saksa, haida saniba sakbongani ning·oba, sakgniba ning·ode saksa, saniba ning·ode sakgittam dongnaba donga, ua gimikniko na·an kamaigen. Nang·ni ning·o napgipa kakketniko na·an kamaigen. Uan dake online kamaina gita man·gen, ripengrang. Angade website-ni link-ko on·atna gita man·ja. Indiba anga na·songna tangkakode bikote mesokatgen next video ne, ripengrang. Indiba anga da·o tangka napachiongsrangkose bikote mesokatna gita. Unigimin ripengrang, napna sikgenchim ong·ode video-ni description-o anga WhatsApp-ni number-ko on·ataha. Uni text ka·emina anga sing·atbo. Aro ma·sidatna sikode sing·atna man·aigen aro join ka·na sikode join ka·na gita man·gen mo ripengrang. Anga chanchia bang·ede anga bebel·damjawa unigimin ripengrang na·songba join ka·na sikgenchim ong·ode aro online kamaini ia nambatgipa ong·aia. Da·o na·a ia video-ko nimina join ka·ja ong·ode, jensalo anga tangka bikote mesokata unosa na·ade bebe ong·a inemina na·ade. Hai bebe ra·naba donga mo, indiba iade tol·ja, fake ong·ja, online kamaina gita man·bebea ne ripengrang. Sakantikon mittelbea ripengrang, anga bang·e bel·damjawa. Uni join ka·na sikgenchim ong·ode number video-ni description-o on·atenga. Angna WhatsApp-o text ka·emina sing·ataibo mo ripengrang.